Mon trésor, ne lâche jamais ma main. Ne permets jamais que la distance, la peur ou le doute dressent un mur entre nos deux êtres. Reste près de moi, reste dans cet espace où nos respirations s'accordent sans effort, où nos pensées parfois se rencontrent avant même que les mots ne sortent de nos lèvres. Aujourd'hui, j'ouvre mon cœur entièrement, sans barrière et sans hésitation, pour exprimer tout l'amour que je porte en moi et que je souhaite partager. Cet amour, immense et lumineux, m'habite chaque jour, et c'est à travers lui que je te parle. Je veux que ces mots ne soient pas seulement des sons ou des phrases, mais qu'ils deviennent un refuge, un écho doux qui t'accompagne même lorsque les journées sont lourdes ou silencieuses. Je veux que tu comprennes à quel point ta présence transforme mon monde, non pas avec des gestes spectaculaires, mais avec une simplicité authentique qui réchauffe, qui apaise, qui fait grandir. À tes côtés, je découvre un bonheur que je ne savais pas pouvoir sentir aussi profondément. Il ne s'agit pas d'un bonheur bruyant ou fait d'éclat, mais d'une joie tranquille, solide, de celle qui donne envie de rester, de celle qui ancre et élève en même temps. Lorsque tu es là, je me sens complet, je me sens guidé, je me sens capable d'affronter ce que la vie place sur mon chemin. Tu es comme une lumière douce dans un endroit obscur, pas aveuglante, pas écrasante, juste suffisante pour rappeler que tout n'est jamais perdu. Ta main dans la mienne n'est plus qu'un simple contact, c'est une promesse implicite, un langage à part entière. Une main qui se glisse dans une autre n'est jamais un geste anodin. C'est dire, je suis là, je t'écoute, je marche avec toi. Et chaque fois que nos doigts s'entrelacent, une chaleur circule, une forme de compréhension silencieuse s'installe, plus forte que 1000 discours. Lorsque je repense à tout ce que nous avons vécu, à toutes ces petites scènes du quotidien qui pourraient sembler ordinaires à ceux qui regardent de loin, je réalise qu'elles constituent un trésor. Un trésor discret, caché dans les gestes les plus simples. Un regard échangé, un sourire attrapé au vol, un mot chuchoté pour encourager, un silence partagé sans malaise. Ces instants-là forment la matière de notre histoire, et cette histoire, je la chéris plus que tout. C'est auprès de toi que je me sens profondément bénie. Bénie de connaître quelqu'un capable de comprendre mes forces, mais aussi mes failles, mes doutes, mes hésitations. Bénie d'être regardée non pas comme quelqu'un de parfait, mais comme quelqu'un qui mérite d'être aimé malgré l'imperfection. Bénie de pouvoir offrir à mon tour cet amour, totale confiance en celui ou celle que tu es, confiance dans ton authenticité et dans la sincérité de nos échanges. Je voudrais pouvoir décrire avec précision ce que je ressens, mais certaines émotions échappent aux mots, comme si elles refusaient d'être limitées. Pourtant, je vais tenter de les déployer ici, comme on déplie lentement une lettre précieuse. Lorsque je pense à toi, une paix s'installe. Pas une paix qui efface les problèmes, mais une paix qui m'aide à les regarder autrement. C'est comme si ta simple existence apportait à mon esprit la certitude que, quoi qu'il arrive, il existe au moins un lieu où je peux respirer librement. À tes côtés, je ne porte plus le poids que je portais autrefois. Je ne me sens plus obligée d'être autre chose que moi-même. Tes mots, même les plus discrets, m'encouragent à être honnête, à être vrai, à reconnaître mes émotions sans les fuir. Et pour cela, je te suis reconnaissant. Reconnaissant d'être un appui, une présence stable, un être qui ne demande pas de masque, de performance ou de façade. Je t'aime, non pas d'un amour fragile qui dépend des circonstances, mais d'un amour qui mûrit avec le temps. Un amour qui se nourrit de la confiance, du respect, de la patience. Un amour qui n'éteint rien, mais qui éclaire. Un amour qui donne la force d'avancer, même lorsque les chemins deviennent escarpés. Je t'aime d'un amour qui n'a pas besoin d'être crié pour être vrai, mais qui pourrait remplir des pages entières tant il déborde. Je t'aime aussi parce qu'avec toi, le monde semble plus doux. Les bruits agressifs deviennent supportables, les jours trop longs semblent passer plus vite, les matins difficiles retrouvent un peu de lumière.
ta manière d'être, ta présence sereine, tes paroles attentives font naître en moi un courage nouveau. Un courage de me relever, de continuer, de croire. Et même lorsque nous sommes séparés par la distance, il y a quelque chose de toi qui m'accompagne. Comme une empreinte invisible, une trace douce laissée dans ma mémoire et dans mon cœur. Ce n'est pas douloureux, c'est une certitude tranquille. La certitude que tu fais partie de mon chemin, que tu as touché ma vie d'une façon que personne d'autre n'avait su faire avant. Je veux aussi te dire que je ne suis pas naïf. Je sais que l'amour n'est jamais simple. Qu'il demande de l'effort, qu'il demande de l'écoute, qu'il demande parfois du courage. Mais je sais aussi que, lorsque cet amour est sincère et partagé, tout ce travail devient une source de croissance. Il ne s'agit pas d'un fardeau, mais d'un engagement doux, d'une volonté de construire, de comprendre, d'avancer côte à côte. Lorsque je ferme les yeux, je repense à ces moments où ton rire a rempli une pièce entière, où ton regard a croisé le mien et y a trouvé quelque chose de familier. Je repense à ces instants où le monde semblait se réduire à un cercle très simple. Toi, moi, et tout ce que nous ne disions pas mais que nous comprenions. Et dans ces souvenirs, je retrouve toujours la même sensation, celle d'être exactement là où je devais être. Si je pouvais condenser tout ce que je ressens en une phrase, ce serait « À tes côtés, je me sens béni ». Mais réduire tout cela à quelques mots serait trahir l'intensité de ce que je veux exprimer. Alors je laisse ce texte s'étendre, se dérouler comme un long souffle. Parce que toi mérites la clarté, la profondeur et la sincérité. Je n'attends rien de parfait. Je souhaite seulement que nous continuions à avancer ensemble, main dans la main, en sachant que chaque pas compte. Que chaque effort est un geste d'amour. Que chaque jour passé à s'écouter, à se soutenir, à se comprendre, construit quelque chose de plus fort. Si un jour tu doutes, relis ces mots et rappelle-toi que tu es aimé, que tu es précieux, que ta présence suffit déjà à changer le cours d'une journée. Tu n'as pas besoin d'être autre chose que toi-même. Tu n'as pas besoin de prouver quoi que ce soit. Tu es, et cela suffit. Je veux garder ta main dans la mienne non pas par crainte de te perdre, mais par admiration pour tout ce que tu es. Je veux marcher avec toi, non pas pour te guider ou te suivre, mais pour être ton compagnon de route. Je veux partager ton rire, apaiser tes peurs, écouter tes doutes, célébrer tes victoires. Aujourd'hui, j'ouvre mon cœur sans retenue. Je t'aime profondément, sincèrement, entièrement. Et auprès de toi, je me sens comblé, heureux, béni. Et pourtant, au fil des jours, quelque chose continuait de grandir autour d'eux, comme une lumière discrète qui se glissait dans chaque geste. Rien n'était forcé, rien n'était urgent. C'était simplement cette sensation paisible de savoir que deux chemins, jusque-là séparés, avaient commencé à s'entrelacer sans bruit. Dans les matins encore silencieux, avant que le monde n'exige de chacun sa part d'effort et d'inquiétude, il y avait cette pensée rassurante, celle de ne plus avancer seul. Non pas que la solitude fût un fardeau, mais parce qu'une présence sincère transfigure tout. Le simple souvenir d'un regard, d'une parole douce, d'un soutien inattendu pouvait devenir une source nouvelle de force. Comme si, quelque part, quelqu'un croyait réellement en la beauté de l'autre, même lorsque celui-ci se jugeait imparfait. Les jours passèrent, et à mesure qu'ils avançaient côte à côte, une complicité profonde prit racine. Pas une complicité bruyante ou spectaculaire, mais une de celles qui se reconnaissent dans des choses minuscules. Une manière de se comprendre sans s'interrompre, un silence qui n'était jamais lourd, une certitude que l'autre savait écouter même quand les phrases restaient inachevées. Dans ce compagnonnage naissant, chacun découvrait des parties de soi qu'il n'avait jamais vraiment observées. Comme si le regard de l'autre avait le pouvoir d'éclairer ce qui, jusque-là, restait dans l'ombre. Ce n'était pas de la magie, simplement une rencontre authentique,
une de celles qui changent les contours intérieurs sans bruit. Parfois, ils marchaient longtemps, sans se presser. Le paysage autour d'eux devenait un décor mouvant, mais ce n'était pas lui qui comptait. Ce qui importait, c'était ce sentiment d'avancer ensemble, d'apprendre à se connaître patiemment, sans précipitation. Chacun comprenait que les liens les plus solides se tissent lentement, comme une étoffe délicate que l'on refuse d'abîmer. Ils parlaient de leurs rêves, de leurs peurs, de ces petites choses que l'on avoue généralement qu'à ceux en qui l'on a réellement confiance. Et plus les confidences devenaient profondes, plus leurs liens semblaient gagner en clarté. Il ne s'agissait pas d'une dépendance, ni d'une fusion, c'était une alliance douce, spontanée, où chacun trouvait un souffle nouveau. L'un comme l'autre savait que la vie ne suivait jamais une ligne droite. Ils savaient que des difficultés apparaîtraient, que des doutes pourraient revenir, que certains jours seraient moins lumineux que d'autres. Mais en découvrant cette présence fidèle, ils comprirent qu'ils n'auraient plus à traverser ces moments en solitaire. Qu'un soutien silencieux pouvait parfois valoir plus qu'un discours réconfortant. Dans ces instants-là, la gratitude prenait une place immense. Gratitude pour la patience, pour l'écoute, pour la compréhension sans jugement. Gratitude pour la simplicité des moments partagés. Gratitude pour cette rencontre inattendue qui avait changé leur façon de regarder le monde. Et plus le temps passait, plus chacun prenait conscience de la valeur de l'autre. Non pas comme un idéal, non pas comme une perfection fantasmée, mais comme un être profondément humain. Quelqu'un avec ses forces, ses fragilités, ses contradictions, et c'était précisément cela qui rendait la relation si précieuse. Il y avait aussi ces soirs tranquilles où le silence s'étirait longuement, sans malaise. Des soirs où l'on comprenait que la présence, même silencieuse, peut devenir un refuge. Qu'on n'a pas besoin de mots lorsqu'on sait que l'on est accueilli tel que l'on est. Peu à peu, chacun apprit à reconnaître ce lien comme une chance rare. Une part de lumière dans un monde parfois exigeant. Une source de courage et de douceur. Ils avançaient, pas à pas, sans chercher à devancer le temps. Ils savourèrent le quotidien, la lente croissance de leur confiance, la beauté tranquille des liens qui se renforcent sans bruit. Et dans cette relation en construction, ils découvrirent que le véritable miracle ne réside pas dans les grands gestes, mais dans la constance. Dans la patience de comprendre, la volonté de soutenir, la délicatesse de respecter ce que l'autre est vraiment. C'était une histoire sans excès, sans promesses irréalistes, sans illusions forcées. Une histoire véritable, née de la sincérité et portée par la transparence. Une histoire qui montrait que deux âmes peuvent marcher ensemble sans se perdre, et au contraire se trouver un peu plus elles-mêmes.